الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ша верг марша вогӀийла, Дала вай рузба къобалдойла, вай вовшахкхетар шен дуьхьа дойла, вай къаста а дойла, вай гӀовтта а дойла вай. Вайна ма хаьара, вай тӀаьхьара дарсашкахь даим пӀераскан дийнахь хьадахьаш долу Ӏадат, вай тӀарикъатах лаьцна, Ӏавамашна эр ду-кх вай, вуьшта вай Ӏилманца Ӏеламнаха а, мутаӀеламашна а тӀарикъат хьехар, оцунна шен некъ хуьлу, вай санна иштта дукхахверг, ша верг маьждиге вогӀуш верг дешна а, Ӏилманца къахьегна ца волу, цундела хьанна а кхетар долуш долчу маттахь тӀарикъат иштта дийца а дуьйцуш, оцунах долуш долу далилаш а дахкош, цунах иштта хьабахьаш болх бу вай. Цундела вай тӀаьхьара хилла долуш долу къамел и тенах лаьцна хилар аьлча, вай цул хьалха дийцинарш тӀарикъат гӀиллакхаш дуьйцуш, и тӀарикъат хьадаьлла долуш долу бух буьйцуш, тӀаккха тӀарикъат иза цхьа а шеко а йоцуш, Делан каламца а, элчан суннатца а сецна хӀума хилар, иза тахана я Дала хьекъал дӀадаьхьна воцчунна, я бакъдолчун инкарло еш воцчунна, кхечунна билгалдаьлла хӀума ду иза хӀокху дуьнен чохь. ХӀуманна агӀо муха хуьлуш ю? Ши агӀо хуьлуш ю хӀуманна. Я ца хаар хуьлуш ду, я хиъначул тӀаьхьа хуушехь инкарло яр хуьлуш ду. Ца хууш даьлла долуш долчу хӀуманна Дела геч деш ву. Къуръан чохь Дала баха а боху: «ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا». Везан Дела, тхуна геч дехьа, тхо дицделла долуш долчу хӀуманна а, я тхо гӀалат даьлла долуш долчу хӀуманна а. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь ала а аьлла, Дала геч до хьан 15-ра валале берела долуш долуш долчу хӀуманна а Дала геч деш, Дела къинтӀера волуш ву аьлла, хӀунда аьлча Дала хоттуш дац цуьнга. Наб кхетта заман чохь сема а воцуш адамера долуш долуш долчу хӀуманера, цунна а Дела геч деш ву аьлла. Хьекъал дӀа а даьхьна, масала, и стаг хьераваьлла валахь, тиларчу вахана валахьа, и стаг хьекъал чохь воцуш цуьнгара долуш долчу хӀуманна а, оцунна а Дала геч до аьлла. Дала геч до-кх. Цундела, амма адамана хьекъал ду цуьнгахь Дала делла. 15-ра ваьлла а ву иза, хьераваьлла а вац-кх иза. Хьекъал чохь ву иза, 15-ра ваьлла а ву иза, наб кхетта а вац-кх иза. Оцу хьелехь долуш адама Дала а, пайхамара а бохуш дерг хӀара а ду, бусалба дино бохуш дерг хӀара а ду аьлла дӀааьллачул тӀаьхьа цо инкарло еш хилча, цуьнга Ӏилма кхаьчначул тӀаьхьа, цунна хиъначул тӀаьхьа цо цунна инкарло еш хилча, тӀаккха и стаг кхераме ву, и милла валахь. Цунах тӀаккха бусалба стаг ца хуьлу, цунах Делах тешаш стаг ца хуьлу, цунах пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьллачунах тешаш стаг а ца хуьлу. Цундела вай даимна хьабахьаш болчу некъаца вай ала гӀерташ дерг, кхетадо гӀерташ дерг хӀун ду? Дала а, пайхамара а бохуш долчунца хӀинца вайна ма хаьара, кху дуьнен чохь оьцучо пайда а оьцуш, оьцучо шена чуьра питана а оьцуш, интернет олуш цхьа хӀума ю. Дуккха кегий нах цу чу хьоьжуш а бу. Цу чохь дуккха дика хӀума а ду хьаэца, цхьа а шеко йоцуш. Дукха баккхийчу Ӏеламнехан хьехамаш бу цу чохь, лекцеш ю цу чохь, кху дуьнен тӀе мел йолуш йолу историш ю цу чохь, пайда эца дуккха а хӀума ду цу чохь. Цига чохь эца лууш волчунна питана хьаэца а, шена пайден доцург хьаэца а, харцдерг хьаэца а, иштта меттиг а ю. Уггар новкъа дерг хӀун ду, хьуна цунах хуьлуш хьан сина а, дегӀана а новкъарло яцахь а, кхетам боцуш болуш болу нах вай къомах болуш. ХӀунда аьлча нохчийн мотт буьйцуш, цу чохь Ӏелам стаг хилча, цу чохь я паччахьан къамел хилча, я кхечун къамел хилча, юха оцунна буха яздеш комментарий олуш хӀума хуьлу. Оцу дина долуш долчу къамелан шена хеташ дерг яздеш. Цигахьа нохчий бу бохуш болчу наха хьо дӀа бухе вахча, я уьш нохчий хир бац, я шайн вийца да волуш хир бац, я бинехь ду кху заман чохь дукха галбовлуш берш, шайн динна, шайн къомана, шайн махкана бале бовлуш болу нах, уьш муьлш бара аьлча, ворхӀанна тӀекхаччалц шайн вийца да воцуш, я и вийца дай дӀабойллаш хилла балахь а, цул тӀаьхьа тӀееана йолуш йолчу тӀаьхьено оцу ден сий дайана болуш болу нехан тӀаьхьенаш хиларх, вай махкахь дукхаха шайн дин дуьхьал верг хуьлар, кху махкан дуьхьал верг, къоман дуьхьал верг. Тахана оцеран тӀаьхьенаш ю цхьацца охьа а хойшина, оцу вай бохуш йолуш йолчу интернет чохь, шен я инкарло ялахь, я шен дуьхьал даккха хӀума далахь, и дуьхьал даккха де а дац цуьнгахь, Ӏилма а дац цуьнгахь, тогалла а яц цуьнгахь, цхьа а хӀумма а яц цуьнгахь, цуьнгахь хӀун ю, иблисехь йолуш йолуш йолу мекарло ю-кх, цхьанна ша мила ю а ца хоуьйтуш, ша хӀун ю а ца хоуьйтуш. Цхьанна охьа а хиъна, цу чу дешнаш язо. Деши санна цӀена Дала а, пайхамара а, дуьнен чохь долуш долчу Ӏилманца а, масала, политик юьйцуш делахь, политик вай махкахь, цхьана деха къайлах а доцуш тахана, паччахьо дӀахьуш болуш болу некъ, бусалба динний а, нохчийн къоманний а, нохчийн махканий пайдехь болуш болу некъ а, вай ма-аллара, хьераваьлла воцчунна и пайдехь буйла а хууш, сецна бел ма буй. ХӀетте а я оцу хӀуманна хуьлу, я дин агӀонгахьара, масала, Ӏелам наха беш болуш болу хьехам, я шайн цхьа а инкарло йоццушехьа, цу чу хӀуманаш язйо гӀерташ цхьа декъаза хӀуманаш ю уьш, муьлш ю а ца хаьа, я хӀун ю а ца хаьа уьш. Вай бохург ду, дуйла а хууш долу бакъдолчунна инкарло яра шина декъехь ду. Ца хаарца, я шегахь Ӏилма ца хиларца яра ду, и хиъначул тӀаьхьа и дуйла хуушехьа инкарло яра ду. Дуйла хууш дехьа долу бакъдолчунна инкарло яра, иза цхьа а шеко йоцуш керстанал ду. Керстанал ду иза. Оццул чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Цундела хӀинца иштта вай ма-аллара, хӀинца, масала, тӀарикъат дуьйцуш, кху дуьнен чохь болуш болу бусалба нах, вай хьалха а аьлла иза, 95% элчан уммат, Делан салам хуьлда цунна, хьалаьцча кху дуьнен чохь тӀарикъат бусалба нах бу. Вай и тӀарикъаташ дагар а дина, вай махкахь гӀардаьлла долуш долу ши тӀарикъат, Къадарий, Накъшбандий хилара, цунах дерг вай дийцан. И иштта дуйла хуушехьа, цхьа шайтӀан тоба карайо-кх хьуна вай ма-аллара, тахана вай махкахь Делан къинхетамца а, тахана вай паччахьо дӀахьуш болуш болчу некъаца а, доь дайа а дайана, цу нехан кхин тӀейогӀу заман чохь церан доь, церан болуш болуш болу кхетама хьожа мода а Дала мукъалахь кху махкахь ца йисийта, и бахьана а лелийр ду вай массара а. ХӀунда аьлча бусалба дина а, бусалба къома а, мехка а мостагӀий и нах хила а хилла дера, уьш бан а болуша тахана шаьш болчу меттигехь бан а болу дера. Цара инкарло еш долуш долчу хӀуманаха, хӀума хӀун дара-кх вай тӀарикъатца, вай дӀадоьлхуш долу даршца догӀуш вай дийца дезаш ду иза, и хӀун дара? Ӏарби маттахь цунах аьлча, тавассул олу цунах, истигӀасат олу цунах, истиӀанат олу цунах. Вайна нохчийн маттахь, вай ма-аллара, вай Ӏеламнаханий, мутаӀеламашний вай и дуьйцуш доцу дера, нохчийн маттахь тавассул бохуш дерг, истиӀанат, истигӀасат, истиӀанат бохуш долчун церан массеран маьӀна хӀун ду аьлча, гӀо лахар бохург ду-кх иза. ГӀо лахар. Оцу Дала бохург уггар чӀогӀа ца деш болуш болу царна юкъехь болуш болчу наха хӀун олура аьлча, масала, хьаэца: «Ва элча орцах валахь, ва элча гӀо дехьа, ва хьажа орцах валахь, я Ӏовда, я деда, я Докка, хьо орцах валахь», аьлча, о, всё, и стаг дакъаза вела шуна. Оцу стага ширк ди шуна. ВалӀиязу биллахӀ. И стаг мушрик ву шуна. Олий, и къамел хозуьйтура цара шайн хазийта йиш йолчу хенахь. ХӀинца и хазийта йиш а йоцуша, цхьана къайла а йойла шаьш дӀа а лечкъина Ӏачу заман чохь, оцу мукадехкий кӀорниша тахана цара язйо-кх и яхьа а хьой, оцу интернет чу. Хьо тӀарикъат дийца охьахиъча, хьо эвлаяийн некъ бийца охьахиъча, Ӏа пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, пайхамарера гӀо лаха мегар ду боху кхара, Делаца накъост веш бу уьш. Устазе кхайкха мегар ду боху кхара, Делаца накъост веш бу уьш. Ткъа хьа а эцна, массарна доступна ма ю социальная сеть, интернет. Цу чу хьажа а хьежа, жима стаг хьежча, хьан яздина ца хууш йолу, вай ма-аллара, я дин а доцуш, я яхь йоцуш, я юьхь йоцуш, мила ю а ца хууш йолу цхьана хӀумано язйо, и хуьлу кхара ширк деш бу ерш, мушрикаш бу ерш. Ас ма-аллара, цхьана Ӏилманца ца боху цо иза, цхьана хӀуманца ца боху цо иза. Ну, жима стагана хьа а эцна, делахь, и боху, и бакъ ду техьа, я дац техьа аьлла, жима стагана цхьа жимма ойла карчо бахьана. Оцу бахьанаца карчийна а, эзарна юкъехь, 10 эзарна юкъехь вай цхьа жима стаг галваьккхина, и Ӏехийна а, тахана и шайн иблис болх дӀа ца хеца гӀерташ, цхьаццана йисана ачонаш ю церан, вай махкахь ма Дала церан доь дайина, Дала дойур ду церан и Дала мукъалахь. Цундела хӀун бохург ду иза, и истигӀасат бохуш дерг, гӀо лахар бохуш дерг? ШарӀехь бух болуш ду иза, я шарӀехь бух боцуш ду иза? ХӀунда ма гина вайна и мегаш ца хилча, вай махкахь баккхийрий эвлаяаш хилла, Ӏелам нах хилла, царна тӀаьхьа боцуш нах хилла, вай махкахь адамийн Ӏадате а дирзина, ва элча валахьа орцах, ва хьажа валахьа орцах, ва элча гӀо дехьа тхуна, ва хьажа гӀо дехьа тхуна, и мегаш ца хилча, вай махкахь адамийн матта тӀе хӀунда доьрзур дара иза? Я и элча баккъала адам динера арадолуш хуьлу, я ца хуьлу? Я ала мегаш доццушехь ала мегар ду, бехна вайга иза? Бехна дера-кх и ала мегар долу дера. И ала мегар ца хиллехьара, уггар чӀогӀа и ца мегаш вай махкахь хила хир дара-кх. И мичахь ду вай махкахь, къаьркъа малар хьанал ду шуна аьлла меттиг юй цхьаллиг цхьана вай баккхийрий эвлаяаш? Я Дала хьарам дина долуш долу хӀума, и мегар ду шуна, хьанал ду шуна аьлла. Я Дала хьанал динарг хьарам дина мичахь ю вай махкахь хезна меттиг? Цкъа ма яц. Хьарам дерг хьарам долуш, хьанал дерг хьанал долуш, мегаш дерг мегаш долуш, мегаш доцург мегаш доцуш, эвлаяашкара Ӏилма хьаоьцуш, цӀена шариӀат Ӏилма шен бух болуш долу, и ма ду вай махкахь хьадеанарг ду, тахана дӀадоьдуш дерг ду. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийцина долуш долу цхьа хьадис ду. Сахьихь Бухари чохь дийцина иза. Оцу цӀеначу хьадисехь пайхамара цхьа кхо стаг вуьйцу. И кхо стаг некъахь дӀавоьдуш волуш, шуна массарна а, дукхахболчарна дага ца дахьа а, хазаза а хила там бу, делахь дукхахболчарна хезна довзуш хьадис ду иза. Некъахь кхо стаг дӀавоьдуш волуш цхьана хьегӀан чу боьлху уьш. Оьрсийн маттахь аьлча, ломанца йолуш йолу хьегӀа хӀун ю? Пещера ю-кх иза. Оцу пещери чу боьлху уьш, пайхамара дийцина и хьадис. Цига чу бахча царна хӀун хуьлу? Дуьхьал баха а боьдий, тӀулг охьабужу-кх царна. Боккха тӀулг охьа а бужий, и хьегӀа дӀакъовла арабовла церан ницкъ боцуш. И хьегӀа дӀакъевлча, цара вовшийн хӀун олу? Вай хӀун а дича, вай кху чуьра арадовла цхьаллиг цхьа бахьана дац. Нагахь санна вай йина елахь, Дала къобал а йина, Дала вайгара къобал а йина, дӀа а эцна, вай йина дика Ӏамал елахьа, оцу вешан дика Ӏамалца Деле деха деза вай, олу-кх цара. Кхин вай кӀелхьардовла цхьа а бахьана дац, и тӀулг дӀа а бахлур болуш бац адамашка. Адамийн нуьцкъаца тӀебеана бац иза, адамийн нуьцкъаца дӀабер болуш бац-кх иза. И кхоъ доӀа дан волало-кх. Цхьаммо олу: «Везан Дела, хьуна хаьа-кх, иштта, иштта, иштта ша йина йолуш йолуш йолу Ӏамал», олий, и хьадис деха ду, вай детташ дерг а дуьйцур дац вай иза, хӀунда аьлча вайна дезаш дерг цу чуьра хьукам долу дела. Ша иштта, иштта, иштта дика Ӏамал йинера ша. Оцу ша йина йолуш йолуш йолчу Ӏамалан дуьхьа, Везан Дела, хӀара тхуна тӀебеана болуш болу бала дӀабаккхахьа, сингаттам дӀабаккхахьа аьлча, и тӀулг цхьа жиммал дӀахуьлу, шолгӀачо иштта доӀа до: «Везан Дела, ас йина йолуш йолу Ӏамал айхьа къобалйина дӀа а эцна, дӀабаккхахь», олий, кхин цхьа жиммал дӀахуьлу. КхозлагӀчо доӀа до-кх: «Везан Дела, ас йина йолуш йолу Ӏамал айхьа къобалйина елахь, дӀабаккхахь», аьлча, и тӀулг тӀера дӀа а баьлла, и кхо стаг цу чуьра ара а ваьлла, дӀаваханера боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шен сахьихь долуш долчу хьадисехь. Оцо вайна тӀе нисвеш дерг хӀун ду? Цара Деле доӀа дарца, дикачу Ӏамалца гӀо лехна-кх цара Делера. Деле доӀа а дина цара: «Везан Дела, тхан дика Ӏамал бахьана долуш, айхьа и Ӏамал къобалйина елахь, тхуна тӀебеана болуш болу хӀара бала а, сингаттам а дӀаайбе ахь», аьлла, цара Деле доӀа а дина, Дала церан доӀина жоп а делла. ХӀун бахьана долуш? Цара дика йина йолуш йолу Ӏамал бахьана долуш делла-кх, деллий? А цара и шаьш дика йина йолуш йолу Ӏамал хьан йина ю боху цара? Цу чохь верг пайхамар ма вац вийцинарг. Ойла еш бац уьш. ГӀарабевлла болуш болу, вай санна долуш болу бусулба нах бу, цо хӀун боху Деле? «Везан Дела, ас дика Ӏамал йинера», боху цо. И ас дика йина йолуш йолу Ӏамал айхьа къобалйина дӀаэцна елахь, хӀара суна тӀебеана болуш болу бала дӀаайбахь аьлла, цо Деле доӀа дина оцу бусулба стага. Дала цунна доӀина жоп а делла, цунна Ӏамал, шена гергахь къобал хилла йолуш йолу цхьа Ӏамал бахьана долуш, и цунна тӀера дӀа а байина. Цо вай тӀе нисвеш дерг хӀун ду? И стаг ву иза, цо дика йина йолуш йолу Ӏамал а ю. И бахьанехь Дала цунна тӀебеана болуш болу бала дӀа а айбина. ХӀа, дика ду. Пайхамарца тавассул дан, Делан салам хуьлда цунна, я эвлаяашца тавассул дан мегар дац. И хьарам ду. Везан Дела, пайхамар дуьхьа я эвлаяъ дуьхьа лохьа тхуна ала мегар дац. Прямой Деле деха деза бохуш нах, я ва элча, орцах валахь ала мегар дац, я ва хьаьжа, орцах валахь ала мегар дац бохуш болуш болчу нах хӀун бух болуш? Я шарӀехь хӀун далил долуш боху цара? Цхьа а далил долуш ца боху. Кхузахь пайхамар шен сахьихь долуш долчу хьадисехь хьан хоуьйтуш дерг хӀун ду? Простой стаг. Простой стаг. Цо ша дика йина йолуш йолчу Ӏамалца Деле тавассул дича, цо цу юкъе некъ балича, цо гӀо лехча, везан Дела, и шен Ӏамал бахьана долуш лохьа аьлла, Деле деха мегар хилар, ахь и дехча Дала луш хилар пайхамар шен хьадисехь охьадиллина. Пайхамар санна Делаца Ӏамал тайна мила хилла? Пайхамар санна Делаца Ӏамал тайна. Простой вай санна волуш волу бусулба стага, везан Дела, ас йина йолуш йолу Ӏамалий дуьхьа лохьа аьлла, Деле деха мегаш хилча, пайхамар йина йолуш йолу Ӏамалий дуьхьа я пайхамар дуьхьа лохьа аьлла Деле деха муха мегар дацара? Я эвлаяо йина йолуш йолу, я эвлаяаца, везан Дела, оцу эвлаяа дуьхьа лохьа, ахь эвлаяа хьахавечу хенахь, ахь Деле бохуш дерг хӀун ду? Эвлаяа цунах хӀунда хилла? Цо йина йолуш йолу Ӏамал бахьанехь хилла-кх. Цо Ӏамал ца йинехь, цо къа ца хьегнехь, цо Дела вовзар тӀехь цо бина къа а хьоьгуш некъ ца хиллехь, хир варий цунах эвлаяа? Цунах эвлаяа винарг хӀун ю? Цунна дика Ӏамал ю-кх. Цо хьегна долуш долу къа ду-кх. Хьо санна волуш волу бусалба стага а шен Ӏамалица тавассул дан йиш хилча, эвлаяо йина йолуш йолу Ӏамалца я эвлаяаца, Делаца тавассул дан муха мегар дацара? Пайхамар хьан ма хаийтина шен хьадисехь. Цундела вай хьалха ма-аллара, инкарло стенца хуьлуш ю? Я Ӏилма ца хиларца, я ца хаарца хуьлуш ю инкарло, я хиъна шен хьан бакъдолчун инкарло яр ду. Бакъдолчун инкарло яр и вай ма-аллара, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала цунах лардойла вай, иза цхьа а шеко йоцуш керстаналла ду. Цундела цхьаволчо олу, хӀан, дика ду. Муха эр ду, масала, хьаэцна, Я пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, суна гӀо дехьа, я суна орцах валахь, я эвлаяийн суна гӀо дехьа, я суна орцах валахь, муха эр ду? Деле деха ца деза вай? Далуш долуш долу хьадис муьлхарг ду? Нис шайна дуьхьал долуш долу хьадис. Пайхамар аьлла МуӀазе: «ХӀай МуӀаз, айхьа доьхучу хенахь Деле дехалахь, айхьа гӀо лохучу хенахь Делера гӀо а лахалахь». Кху дуьнен чохь мел долуш долу адам хьуна пайда бан арадаьлча, цара пайда бийр бац хьуна Дала яздинчу хӀуманций бен. Кху дуьнен чохь мел долуш долу адам, жина а хьуна зе дан арадаьлча, цара хьуна зе дийр дац хьуна Дала яздинчунций бен. Шекъа дӀаяздина а даьлла хьуна, къоламаш дӀаяздина а даьлла хьуна, шекъа дакъаделла а даьлла хьуна. Пайхамар сахьихь долуш хьадис ду иза. Дийр а дац. Амма аша цхьа бусалба стаг, масала, хьан вийцийша цо, пайхамарца гӀо лоху заман чохь, Дала цунна пурба ца делча а, цо гӀо дийр ду аьлла, и дега тешам болуш мила ву, мичахь ву бусалба стаг? Я цо ва хьажа, я ва Ӏовда, я ва деда, я ва доккха цо олу заман чохь, хӀан-хӀа, Дала шена бакъо ца елча а, Дала цунна ницкъ ца белча а, я хӀан-хӀа, я Делехь болуш болу ницкъ бу цуьнгахь, я Дала цунна гӀо ца дича а, цо суна гӀо дийр ду аьлла, и дега тешам болуш, и олуш мичахь ву бусалба стаг? Бусалба хила а хуьлий цунах? Цунах и эвлаяъ винарг Дела вуйла а хууш, и Делан гергара стаг вуйла а хууш, оцу Делан гергара стеган цӀарца ша дехча, цуьнан Ӏамал Далла гергахь шечул лакхара йолу дела, оцу Дала лур дацара техьа шена иза аьлла, оцу дега тешамца доьхуш ду-кх бусалба стаг доьхуш дерг. Цунна Дела цхьаъ вуйла а хаьа, цунна пайхамар пайхамар вуйла а хаьа, цунна эвлаяъ эвлаяъ вуйла а хаьа, и хаа а хууш, и дега тешам а болуш ахь дехча, и иштта деха мегар хилар пайхамара, оцу вай дийцина долуш долчу хьадисо тӀе нисо-кх денца. Оцу хьадисехь эххарехь ма боху пайхамар: «Кху дуьнен чохь мел долуш долу адам хьуна пайда бан арадаьлча». И бохург ду, адамера хьуна кхача пайда бу хьуна ахь бахьанаш лелийча. Адамашкара хьуна кхача гӀо ду хьуна ахь бахьанаш лелийча. Но хьуна цхьа хӀума хаалахь, хӀай бусалба стаг, боху. Кху дуьнен чохь мел долуш долчу малико хьуна гӀо дахь, цара дийр ду хьуна, церан дан йиш ю хьуна иза. Кху дуьнен чохь мел волчу пайхамаро хьуна гӀо дахь, цара дийр ду хьуна, цара хьуна дан йиш ю хьуна иза. Кху дуьнен чохь мел волчу эвлаяо хьуна гӀо дахь, цара дийр ду хьуна, церан дан ницкъ бу хьуна иза. Хьуна хьо санна болуш болчу бусалбачу наха гӀо дахь, цара дийр ду хьуна, церан ницкъ бу хьуна, хьуна и гӀо дан. Но цара хьуна гӀо дийр дац хьуна шен пурбанций бен, боху Дала. И хаа деза хьуна. И хаа а хууш ахь олуш долуш долу хӀума: «ХӀай пайхамар, суна орцах валахь, хӀай хьажа, суна орцах валахь, хӀай доккха, хӀай деда, суна орцах валахь», – аьлла, хьан дега тешам иштта а болуш, ахь Деле доьхуш долуш долу хӀума, ахь Делаца деш долуш долу тавассул некъ лацар, и ду хьуна шарӀехь бух болуш дерг. Амма Дала ларвойла делахь, вай хьалха ма аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Маккара Мадинат дӀаваханчул тӀаьхьа ширк дуьйцуш аят Дала доссо а ца дина пайхамарна тӀе. Пайхамар ша ала ма аьлла, шен умматехь ширк хиларна ца кхоьру ша. Пайхамар шен умматехь ширк хир дац боху, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба а, цунна тӀаьхьа язна йолуш йолу, и санна йолуш йолу цхьа декъаза йолуш йолу хӀуманаш а цара, хӀан, ширк деш бу бусалба нах боху. Пайхамар хир дац боху шен умматехь ширк. Пайхамар бакъо веза вай, я Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бакъо веза вай, я тахана а шаьш хӀун юьйцу а ца хууш, и хӀуманаш цхьана къайла а бойла, ловчӀа а ловчӀина яздеш йолуш йолу, я уьш бакъбан беза вай. Цундела вайгахь а, вай кегийчу нахехь хьекъал хила деза, тахана бакъдерг хӀун ду, харцдерг хӀун ду къастадан. Дала и кхетам, хьекъал, тавфикъ лойла вайна, цунах долуш долу къамелаш тӀедогӀуш даршкахь дӀахьур ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله.